Masa in, phat eihin pui uva tuni competition phat ti ho jong pan thei ta dinga in jal uvin, hitabang tamna phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe masa nahi. Hijeh chun, houbung la 385 Pakaiyin eikouna ogin kajai ti ikitet diu ahin, kho tamtah um jong leu hen, kho gup ti dam ahilou le group gup ti dam ahin. Hijeh chun chu sese chu imlhingna vang athu isei diu hitah jeh in, aumlou nim kha le boi ding hijeh in khatvei ga ve ute. Number 1 in Molnoi, na jina. Kultu, Taisim tam, thum, Lakhan, okay. Maokot, Chahsat, ilhin nau chuna, kakou hei mam le, aphai group, kho gup mi hi din. Kin kasei thei, kageldoh a kasei thei thei hin sei ing kating, kahin sei hei ama le kaloi teni nan sei ding ahi. Tunia hi keiho sanga them um jongle hiche la hi ve dinga hi keiho chunga them pen kahi ve. Hijeh chun keiho thum in kahin vet kalval uva khonung le jat ibol talou diu ahi. Ti hi number 1 a kasei lou nom e. Ajeh chu hiche la hi akai jong, alto jong, tenor jong, bass jong hi, acheng jong hi, kamit kasin jong le abon a kasah thei ahi. Kaloi teni jong hiti mama chu hi na. Hijeh chun judge hi adang ngai khoh talou a keiho thum in kahin vet diu ahi. Chule judge hi one, two, three, kei hi judge number 1 kahi ding. Choir director pa hi judge number 2. Assistant director pa hi judge 3 hung hi ding ahi. Keiho thum kahi diu ahin, keiho thum hin kum danga ivet uva chu SP, alto, tenor, bass, ahilou le footman, veloi um ahin, tukum a hi chu hitalou ding ahi. Kei jong hin abonchakei a kavet ding. Judge 1 in jong, judge 2 pan jong abonchakei a vet ding. Judge 3 pan jong abonchakei a vet ding. Ajeh chu, a-ol jouse jong kahet u, ala chang jong kahet u. Ahin harmonize jong kahet u. Chule na umchan u jong kabon uva kamu diu. Mi khat hin, judge khat hin, full mark hi 50-50 kanei diu. 50 a pat a chu, kin serial number 1 hoa chu, 10 minus kabol a le, 40 bou anei diu, tina ahi mo chu, kei a chu na. Aban le judge 2 pan ijat nan ka am, judge 3 pan ijat nan ka am. Total a chu 150 lah a chu, keihon kakah jou uva nanei a penpen, atam nei penpen chu first hung hi ding. Chule lhom nei penpen chu, anem pen hung hi ding. Hichu khatna sei u ahi. Anina la cheng hi, tulai hi labu atam tan na. Hijeh chun in kigun dungjui uva isah diu ahi. Ikhel tun amahon eitin sai ta ikhel lele talou diu ahi na. Nan sah dungjui uva chu keihon ka accept jou kei diu ahi. Tekahna kahin sei ding hi. Tun vang Pakai, ahile adan chu, Pakaiyin eikouna ogin kajai, tun vang kamu soh tai. Tu vang ati chu lai hi na. Ahivang kei khat chu tun vang iti chu na. Hiche hi, eihon labu a eisah uva chu tun vang itiu. Ahivang competition hi phat le tu vang hung hi ding ahi na. Ahoi chichi chu jong le kalah diu ahi. Ahin khu khat chun kei khat in tu vang atia, kei khat in tun vang ati le minus kabol diu ahi na. Nangma houbung seisei chu kitoh ding tina ahi. Chule, hiche chu ala cheng example a mun khat chu kape ahin, na ang jeng sang tange, na o jeng sang tange ti imu ahi na. Hiche jong chu ani nia hithei ding ahi. Ahin, bass sesen na o jeng sang tange tia, amasang langa kai hon na ang jeng sang tange ti ho chu dihlou ding ahi na. Hichu tekahna kahin sei kit ahi, ihet chensah na diuva. Chule discipline ti dan kikai, din le tou hi tu sung a hi umlou ding, freestyle hi ding. Ahin, isah jou le, akive tapoi ti vangin chun kisot tu metmutna mo lhei metmut chu bol pou hi ding na. Na lau, o nan lah uva, na pat uva pat na hi discipline jong an nan chu, hiche pa pat na chu kive. Na sah chai u le, tou hei jong lou chun na sah uva, na o, na oi pau akichai le, chuti tah a chu kavet diu ahi na. Hiche uva pat na chu melse tamtah bol jong lou chun, minus si talou ding ahi vanga mi mu ding a chu te khu chun hitobang melse abol le ti te khu chu hi diu ahi. Hijeh chun, khantou dungjui a chu halkhat competition chat so jong hi halcha khe khe chu in tou khin khin ahin. Idol kivet ho banga chu, kei kima hi jong jong tunia naopen ni, choir director pa le assistant director pa, amani ho hi la lam hen lang, solo hen lang, group hen lang pi jong le, ahilou le hitobang jat so jong le, hethem sel hi lhon in. Hia chu, eiho gam a chu tunia ipet noi jeh in, ichai lang u phat le jat jat tamtah in ging mai thei. Ahivanga, hiche khantou pan in phat dungjui uva chu kan vet diu ahi jeh in, houbung mite ho, apang ding hon jong lunglen tah in sao hitin, ahung kichai jong phat jong le, ala te jong, ala lou te jong, ibonchan kipah khom utin, lunglen khom ute ti chu achaina kasei nom ahi. Hichu keima hina kan sei nom hihen lang, kasei thinglal tamtah um intin, Lilin tenin fill up thei nai ma le, in fill up thei hana pante. Atamjo chu ka u Vin in ahin sei tan, sei ding chom behseh pon hijongle, tua hi ahin sei ma banga alhinglou jat hon a. Amasapen in anunglang kot khu usher hon eithei le, mi pot le ho um talou ding ti hi kadeisah pen ahi. Langa hi lunglut tah a la nasah uva, hilanga kho chapang ho, akina ho ma le chun distract hile ding ahi na. Hia chu anung langa hi eithei le, koimacha hung lut tahen lang, pot jong pot da tahen ti hi ka request na nom u ahin, ahung lut nom tenten ama jongle, hilanga kona hin kangchan jo hin sol lou chun na. Langa ivet chang mel a kimu sanga chu, hilanga hung jo chu kamchanga phajo ahi. Chuchu usher hon lungset tah in juipeh uvin lang. Kigol ding dan hi, injo chun khat le ni ni hung dong chel chel uvin. Kahin phon nailou jeh u chu ahin. Injo a Judge 1 in ahin seitan. Judge 1, Pu Seikhokin ahin, Judge 2 chu kei kahin, Judge 3 chu Assistant Choir Director ahin. Keihon kahin vet ding dan u chun seitan, abon a hi overall kive ding ahin. Kigol ding dan hi, Gambih Choir hon la kasah teng ule, ikigol tabang uva hi, chulai ikigol diu ahi. Hilai amasapen group ho hi ipi koi khu hita? Molnoi na. Molnoi ho khatvei. Chulanga hin demo ga bol u hite. Ti chu kipan nailou ding hijongle, athil um ding dan pa chu na, khatvei vetsahna bol ta diu hite. Aphajah tabang ti ding ahi na. Tua chu bol lona pen u chu, athu a isei phat le hin, akon le nervous kichi hi chu. Hijeh a chu, amaho kigol tabang na, amaho kigol style chan hi kati lou chu ong. Eima kigol dan chu, anoiya SP ho, ahilou le nungah ho tatao te. Achunga kolang hoi ta chu, thum um in step thum hi na, chu hi lo diu ahin. Chukit le, nahung kigol pat tau chu, lungling lau tah ti ding ham na, nacha le le ho chu mat kive lou ding hi ong. Nahung uva pat na mat kive lou ding. Jou khat le min mat kan te ti nang kang kang kigol ho chu bol lou ding na. Bol lou chu kigol pat ta chu mat kive lou ding. Ahinla, nahin sah pat u. Pakai jin anti uva pat na vang chu, o hihen lang, mai so hihen lang, ipi lang bang hijongle abon a kive ding ahitai ti chu kahin hetsah ahi. Chule, nache kit nauva jong hi na, nache ding u jongle, injo a jury hon ahin sei tabang a chu, discipline kive lou ding. Ahivang kive lou tina vang a chu, theitho ti ho ma le vang chun kive kit ahi na. Themkhat calm tah a discipline tah a na, lungset tah a nache thei uve tai kipah behseh jing e. Ajeh chu, kitet masanga hi hoitah a kihil ji lou uva le, khonung le bera tam jin na. Tu chunga vang hi, Complete imacha umlou beh ding ahi. Chule conductor, hilanga khutvai. Khutvai hi akikham poi. Anei jou lou ho jong chu mark kikah dih lou ding. Khutvai ho jong chu mark kibe dih lou ding na. Ani nia chu ahithei e tina ahi. Khutvai le va nasah thou jong le chu naphatna pha. Conductor lamang chu naphatna pha. Chong chu khat hin tin. Chukit tah le, ala chu standard key tiu hin master key A na, A ahin. Hiche hi mi tam khat le ni chun nemcha kisah jong um jin. Ahivanga tua hi sil le pha le competition chu la, kitepna la ahi jeh a chu master key a ivet diu hi. Asan asan lou, thum lou. Hijeh a chu hilanga hi keyboard master pan standard key hi ahin meh ding khatvei. Eiho maman lah ngai tapoi, hiche hi themkhat kisuhjang dinga kasei ahin. Choir kiti le, central choir jouse kitepna ho jong neilou jeh a chu, kingaijang thei u hin, chulanga hi, aman, nakigol chai teng ule khatvei, standard key ahin meh le, lai kona chu nahon, nalah be kit thei lou thu thoi tai chulai chu. Ahin amasapen a chu keyboard na hi ngailou chun na. Hiche ahin meh ding chu melchih uvin lang, ahin meh ging phat le kin ho tobang bol hih ding kati hi na. La chu kan masei hi chu. Neokhat le kin leu chun, nahet na jouse mang ding tai. Aban kit a chu form, uniform hi hin. Uniform hi vet ding nati jeh uva chu nakisem ahin. Ahinla uniform ti ham, branded thet ti ho chu kive lou ding na. A color chu akivah phat phat le, chuchu apha jing ahin, chua chu mark kikah pon tin. Ahin akilom mo behseh, khat in akang keh a, adang ho sesen, avom ti ho tobang chu hile vang chun, themkhat vang kikah ding ahi ti chu, lungthim sel a kahin sei hin tin. Hilanga hi la asah teng ule, nui le le kiti ho jong, ha bol louvin aphai. Hoimo jeh in vang mark kikah ponte. Ahoi ho jong mark kitampi chom ponte. Ahin, athupi pen chu, serious tah ti ding ham na. Kichat pao kaseina hilou. Hitia chu giltah a isah diu ahi. Anui, achat lele, akikhut lele, chule, ahin sah khel thim phat na, akoma nu, akoma pa kasih jap ti ho tobang. Hiche vang chun mark ni le thum akisih doh diu ahi na. Chu chu nahet ngai u ahi. Achaina pen a hi kasei nom chu, hitobang la kitepna hi um teng le, eihon lhang lele pon. Mun tamtah jong hi, kei hi kache thouvin. Kuki sunga Idol kibolna ho, KJI kiti ho hi, kihong hi lamkai kahiuvin. Anungsang la hin, thu hi tamtah aum jin, hiche hi angaina hin, Kuki Idol hin lang tamtah jong la um jin. Ahin eiho vang hi umsah poute ti hi kahin sei nom hi. Ajeh chu langa hung tou ding jat so hi, sih nei lang neina 0% ahi jing e ti chu kahin hetsah nom hin tin. Kei Chassad kahi mana chu, Chassad hon asah khel jong la mark kah lou ding. Ahilou le, Chassad ho mark tampi kipe ding tina chu ahi dih pon. Ahilou le, Chassad kahi mana chu, jou khat le min kimon te la kakhote chu mark kalhompi ding ahi kit pon. A deserve, ala dinga lom chun ala thotho ding, ala dinga lom lou chun ala lou ding ahi ti hi, ana melchih jing u hitin. Chukit tah le athupi pen khat chu, judge hon hi mihem kahiuvin. Mihem kahi jeh uva chu, itobangin kahetna chan u, kabol thei sun u pudoh jongleu, mihem hina jal a bolkhel khat le ni chu um thei ahin na. Aumlouna dinga vang chu kakiham bol diu ahin. Iyam khat tia ana um kha tobanga jongle, chu chu mihem hina ikihetthem diuvin, avelin judge ho jouse thalheng in temna kahin nei kit e. Tuhin kipat diu ahitan, kasei ma bang chun hin vetsah kit ing kate. Itouna mun uva pat na ahung kikoudoh ho chu ihung diu. Chulai hi nomtah a ikigol diu, kino jong ngaipoi. Mark kive nailou ding, ahin ikigol chai uva, hilanga hi standard key ahung kimeh chai chai a, Pakaiyin eikou nau ti isei a pat a khu, discipline. Okay, maiso, abona hi kive ding ahitai ti chu, ana melchih jing u hite. Nabonchauvin, all the best. Judge a kona ngai ding jouse ngaichai tauvin, ilungthim a kichen cheh tau hitin tun phat nona na pan tau hite. Serial dungjuiya serial number 1 hi Molnoi ahin, number 2 Maokot, number 3 Kultu, number 4 IC, number 5 Lhakhan, number 6 Tasa. Tuin, Serial number 1, Molnoi Baptist Church ho kipah tah in na phat ho hung kilo ta dingin kan kou uvin ahi. Hiche chun lottery kilah talou chun phante. Hiche sunga hin judge hon phat hin kilah uvin lang. Chulanga hin lottery kilah uvin lang, chukai judge hon. Koi chi chi cha vet diu ham ti chu amaho phat hung hin ding ahite. Serial number 1, Kultu Houbung, hung pan talou chun phante. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keima mihem ho pao le vantil ho pao in thusei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivagin le khutbeh kibeng tobang bou kahi jing ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jongleng, thuhil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule mutol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govang jeng dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha khat chomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah atoh jin, he jong ahepi ahi. Ngailutna hin hanset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama changphat chomna aholpoi. Alungsa peipoi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhel in thutah akipahpi ji. Chang 7. Thu jouse a athohhat in, ima jouse a atahsan in, ima jouse a akinel in, ima jouse a athohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi eihih chan a mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahi. Kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung ding le, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 na pat chang 10. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keima mihem ho pao le vantil ho pao in thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jin lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, govam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin lhangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Nunset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabei poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhel in thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jouse a athohhat in, ima jouse a atahsan in, ima jouse a akinem in, ima jouse a athohhat in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chan a mangthah louhel ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahi. Kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung teng le, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Athupi, ngailut lungset. Chang 1. Keima mihem ho pao le vantil ho pao in thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei inlang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, Chule moltol mang theina tahsan nei jongle, ngailutna kanei loule imacha kahilou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongle, go vam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongle, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Lungset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsavei poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipahpi jin. Chang 7. Thu jousea athuhan in, ima jousea atahsan in, ima jousea akinemin, ima jousea athuhan in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chan a mangthah lou ding ahi. Lhagao thusei doh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlou pa ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Athumakai, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum eng kivo ding le khutbeh kibengto bang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahilou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, go vam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Lungset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsavei poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipahpi jin. Chang 7. Thu jousea athuhan in, ima jousea atahsan in, ima jousea akinemin, ima jousea athuhan in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chan a mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. First Corinth bung 13 chang 1 apat chang 10 chan. Athumakai, ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jing jongleng, ngailutna kanei loule, sum eng kivo ding le khutbeh kibengto bang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahilou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jing jongleng, go vam jing dingin katahsa pumpi toh jing jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin mi sottah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoitho poi. Chang 5. Lungset abolpoi. Ama chang phatchomna aholpoi. Alungsavei poi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipahpi jin. Chang 7. Thu jousea athuhan in, ima jousea atahsan in, ima jousea akinemin, ima jousea athuhan in ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chan a mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Pao chom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Ahun lhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. First Corinth bung 13 chang 1 a pat chang 10 chan. Kipa umin, judge ho jouse chunga jong seijou lou kipa thu kahin phong kit in ahi. Bible jong hichen chu ahitan, judge hon jong lungset tah in nangma nangma touna in jutpeh uvin lang. Phatchaina lai program a chun competition la akitin, phatchaina taona hi Gambih Women Secretary hung hi ding ahi. Hichun chulanga musician ho, imva le director ho, umtalou na. Jongle khat, hung ding hung ding khat penpen in hin pan uvin lang, i sa so kei u hin na. Competition a jao jouse. Lungset tah in Murnoi a Pu Pastor nang hung la pan ding hin na. Na, Pastor pu in la hin pan in tin, thanom tah in sao hitin, phatchaina taona, Women Secretary, KBC number 17, aman ana la ding ahi. Lungset tah in ama jong langa hung doh le kipa um inte. Pakaiyin eikouna ogin kajai, tun vang kamu sutai. Asaboi. Tun vang kadin, thil abukim sutai. Na o jing sang tange. Ka tahsan le ei panpi jing jing in Pakai nang ahinge. Ka dingin na thisan lu a long thai. Nang ahi jing tange. Pakai na kum lungsetna kamu tai, kalung ahal jing tai. Na vangin na damna chu kajang tai, nang jing tahsan tange. Ka tahsan le ei panpi jing jing in Pakai nang ahinge. Ka dingin na thisan lu a long thai, nang ahi jing tange. Sitna kanei, Pakai nei het jin, idang kaging ding ham. Tun nang Pakai, kei kahin doh kit tai, hin na neipe jin. Ka tahsan le ei panpi jing jing in Pakai nang ahinge. Ka dingin na thisan lu a long thai, nang ahi jing tange. Ka kipah uve Pakai, tuni nikho phat phatah phat hoitah neipeh u. Gambih number 17 a houbung mithengte ho jouse in, lhagao le tahsa isuhhai na ding program kagon u ho jong, na vahchoina le na thutheng hoa kisuhhaina, kipetna, na min jal a kabol ho jong, phat apatna patna achaichan geiya boina umlouva, neipuiching u kaheuvin kakipah uvin namin kathangvah uve. Kasahdoh ho le kaseidoh ho jouse hi Pakai, kalungthim uva hi lhagao lama hatna le kipana kanei thei na dingun, kabonchauva nathua neisunou jing dingun kataovin ahi. Tua jong kahung kikhen kit u ahitan, nilhah program nangma houkhomna phat kanei nalai jin, Hiva jong hi nangin lhagao va nei umpi kit nauva, lei boina ho, khosung vengsung boina, tahsa boina imacha umlou hela, nangma min loupina dinga program ho jouse lolhing tah a eipuilut kit diuvin jong kataovin ahi. Tunia kabol, katoh, kasei, kasah, kalunggel, kangaito, kakimanchahna ho aboncha a kabol khel ho jouse eingaidam uva, namin loupina dinga kabol, katoh, kasei, kasah ho jouse phatthei eibohpeh diuvin, hatchungnung pen ka Pakaiyu Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen.